Khatkhati Police atum pen gram 240 heroin kenepdun long. Tarabasa along ihum bike aphan truck kapatong ajok inut ahiring tangrak pen areng ahu keso. Sangpi Niso Terangpi amethang jongjong akhi pen Amor Teron atum aphan kerap kapajir. Tarapung Sarthe Rongphar arong along ring asar kimi kebat pon. MAC Richard Tokbi methang jongjong akhi pen Kengchengthang adolong selam pon bomlo. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arju pon-ik sinang. Khatkhati Police atum pen joijoi pen birta kelongdun atengsi, There niphai 10 arni, arni kangsam porphai 4 ra chitim apor malom, Khatkhati Police Station kaparlo Dream Sky Hotel along kiri kakuruk asai kedeng bom ahut, inut Syed Ahmad arta 26 arideng pen sabun ahom, hom 19 longpon. Labangso sabun ahom along heroin gram 240 longpon. Kachingnang chek abangphu Syed Ahmad Hojai District asor, lapen non kaboha bom Lahorijan pusi pachini pon. Labangso asai kedeng pon ahut APS, SDPO Bokajan John Das, SI UB Khatkhati Police Station Atikur Rahman, ARPG Camp, Bokajan lapen Khatkhati Police Station raikom saiki atum cherap chetodun. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Kedamtang There niphai 9 arni kangsam porphai 7 ra chitim apor, gas agency adung ihum bike Bajaj Platina registration number AS097764 aphan ihum truck kapatong phit ajok bike katevar abang ahiring tangrak pen areng ahu solo. Raikom saiki atum tongsekot pen adim aklong an pali dunsi areng ahu kesodet abang aphan se kelang ahem an ponsi se lang ponlo. Truck abang patong tekang mat truck pasangsedet ajok truck aphan pangthekdun tong thekthe pusi raikom saiki atum pen ningje pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Kedamtang There niphai 9 arni Dhansiri constituency kaparlo ahavar Upper Dikrong Bim Ingti arong amekar Amor Teron ahem me kecho hokwai cheplang-et. Alangli keduk kachongdat pensi an e-om anta kecho longchot. Non hem me kecho hokwai cheplang-et ajok alanglitum kesung pen mekri meklang pen chelang phronglo. Laso kesung kepho abirta longsi Niso Terangpi alangli aning keme pen kanghon kangjinso kedo pen ajok methang jongjong akhi adat pen hem me kechodet Amor Teron ahemtun aphan kerap kapajirdam. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Tarapung Sarthe Rongphar arong along There niphai 9 arni akimi rong asar batpon. Rong barim Sarthe Timung arong asar barim lapen Tarapung Chinthong asar, Ronghang asar lapen Sarthe Rongphar arong asar aphan poho phungpon lapen Karbi aron ateng pen sar kimi aphan poho phungdet aphi Chinthong asar kethe keding atum aphan sar kimi cheponsi Chinthong asar pangthekpondet pen aluhi kachetongdun lapen rong isi arat atum pen an cholinsi labangso rong asar kebat ingsamjin pen pachunpon. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. sar apu nangtheklo, lasi alangli along keso koni ahut punon, laki nangphong ahut punon, lek buri wai paklam ne ahut punon seta, alangliphan neli keramji aphan neli arpudeng lo. Bangso Sarthe Rongphar, Rongbo Havar along, bangso arong aphan neli pasi Chinthong sar apu nangtheklo, lasi alangli along keso koni ahut punon, laki nangphong ahut punon, lek buri wai paklam ne ahut punon seta, alangliphan neli keramji aphan neli arpudeng lo. Pini kaningje kangtung son son alam ke lahelo. Athema pini labangso asar kebat, the sar kechibat pulotangte joike akam kalidet. Lapen arnisi nini ba je ningkan kethom phli atram apu kalidet. Kai apar kai aphansi labangso asar ke panong tanglo. Apotsi non neli u, neli kai lapen mo neli so neli su anta laso arong asar, labangso arup asar kepathir klongji aphan abangke neli inutpet thang ajakong ta ave, ma un-e, athema ilitum hem kechoboche hem chokim pulotangte arbung un-jok nangji, arphek un-jok nangji, lasonsi, ason amung do, rumchak nangji, rumbong nangji. Lason athaksi labangso arong kepathirji aphan abangke neli nombor isi ning chethedam mate kechoningri dun ke lahelo. Athe ne un-edet arni tame, thekthedet arni tame, keboi abang tame, kesung keboi abang tame, ajat amoi sa dokok ahut tame, ne korte dolang, ne murti dolang, athe dak Chinthong recho do, Ronghang recho do, kethe do, keding do, sorkari sorkarman do. Labangso alam pen apotsi neli ning chethepiklo, lapen te neli un-edet, keboidet, kesungdet ahut, ba neli jakong kekomdet ahut, ba neli kethekthedet, kereredet ahut tame, ne ansi ne korte dolang, ne murti dolang pusi neli ning chethepon pimiklang. Lapen non neli rong barim asor alangli pen ke rong isi rup isi, phule, han phule isi, an phule isi chorap keji abang ke pini pen ke neli kachekaklo. Laso alam chimatha alam tangte ning dun yin ta kedo. Puvoiphit tame neli ning chethedam thunei abang ke alanglitum pini pen ke Rangting Mite ke Thak Lumbong nangthak kanglo. Aparta anu oksu ta nangthak tekanglo. Pu dak Borpung Sarthe Timung arong. Oh, te non abangke dak abangke nanglitum abangke Lumplak Lumbong nangkethak. Nangkethak, kalang. Oh, acha nangli men chethanji ma? Neli men ke Sem Timung. Oh, ante laso asar kebat along ante nanglitum kopi aron pensi nanglitum kepadamlo? Christian aron, Karbi aron pu jat padamlo ma? Ma kopi padam? Kalanglo, labangso asar kebat aron abangke Christian aron pensi klemthu nangkoklo, athe hor han ke en-edetlo. Oh, oh. Lapen bi hak sita thathedetlo. Oh, oh. Sitame la Christian aron pen an abangke un an pen klem ahutsi non abangke kapejutsi asonlo. Oh, acha. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Kengchengthang adolong kahingno-et ajok rat atum kedam kevang kachehelat penang an akesung aphuthak chinidunsi non kikhibom MAC Richard Tokbi amethang jongjong akhi adat pen labangso adolong non selam ponbomlo. Lapen labangso adolong MAC kilik aphrang phrang patang ponji aphansi pachini ponthu. Labangso kahingno dak adolong kaselam pithek apot Upper Rangsali atum penta aning arongsi non kevangji MAC kilik ahut MAC Richard Tokbi along puthot cherap chetodunpo pusi rat atum ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Eno dak ahut kesung thuke, oh, pirthe adang kesung nelo bon pusi Arlong Chuba Sora havar abang nelitum la ena kechongdat atum an asunglo lapen rongsi an asunglo. Non abangke tang pu dokdoklo jo, lasi nelitum ta Richard Tokbi akehai aphan kaita pareng sap nang pusi do, nelitum kaike ta chorolo. La nelitum school student atum anta pini pen kaning aronglo, tang rang ranglo jo, lasi nelitum abangke anso non nelitum neli duty le nai, 8:30 apor sitame jo. Non apor thik pen tame dak neli ning arong ongsi nangtum along chetonglo, ning arong. Nelitum abangke la vote ipak pen sa anuttin la nelitum Upper Rangsali PCC abangke nelitum ningkan kethom phli pachokpo la non duhu abang ansose nelitum abangsi la Upper Rangsali PCC pen abangke first padamji aphansi nelitum ahin pen la nelitum la ena kechongdat ahin lapen la nelitum angton youth atum lapen ke rong asok te aphan nelitum thanlaplo, first padamji aphansi labangso adolong la election hiri election alangli aphrang jongsi patang thekser alangphan kechoro ateng pen pu nelitum abangke first division keponji aphansi nelitum abangke choningrilo lapen ke alangliphansi kaita tovar cholanglo. Pini abirta pansing ton paniklo, dome thakme, kardom.